Marhay na banggi, nagdonar nin 5 milyones pesos ang Philippine Dangerous Drugs Board bilang suporta sa mga programa kan syudad ni Naga kontra sa illegal na droga. Papaurugon kan programa ang Community Drug Rehabilitation Facility and Youth Hub kan syudad. May report si Joel Sulina. At nagangunyan. Kantidad 5 million pesos gikan sa Dangerous Drugs Board para sa padagos na suporta kang board sa mga existidong programa asin pagpapatindog kang Community Rehabilitation Facility kang gobyerno lokal para sa pagpapakusog kang masalbadong komunidad na drug-free. Sigun kay Undersecretary Earl Saavedra, saro ang Naga City sa masigasig sa kampanya asin igwali mga programa para maihaawas ang mga drug users sa negatibong impluwensya kaini sa isip asin makapagbagong buhay. Kaya man ang Sendang Board bilang suporta nagdonar ning kantidad na nasambita para sa pag-establisar ning sarong community-based rehab facility asin sarong youth hub for preventive education sa illegal na droga para man sa mas mahiwas na programa kontra digdi. Parte man ini kang panagos na programa kang Dangerous Drugs Board na makapagtaon ning suporta sa mga LGUs sa bilog na nasyon para sa saindang Anti-Illegal Drug Campaign asin Philippine Anti-Illegal Drug Strategy o PADS. Dangan inisyatibo na mas mapaurog pa ang pagtatarabangan kang lambang mga stakeholders sa pagkrear ng safer space para sa mga individual na maot na makapagbago asin makarecover sa danyos na dinara sa sainda kang illegal na droga. Talagang dapat bigyan ng assistance ng national government para mas lalo pang paigtingin yung implementation of the local anti-drug campaign. Now, hindi naman ibig sabihin kasi na meron tayong community-based drug rehabilitation facility, mataas yung problem in terms of drug use and abuse. But it will also serve kasi as a preventive education facility. Lalong-lalo na kung saan mabibigyan natin ng preventive education programs, advocacy initiatives sa ating mga kabataan so that yung kanilang vulnerabilities pagdating sa substance or drug use ay maaga. Aminado si Yusek Saavedra, nag-abos na LGU sa nasyon, may problema sa illegal na droga sa Naga City. Under control pa man ini, huli ka mga ginigibong intervention kang gobyerno lokal asin kang kapulisan, katuwang ang iba pa mga law enforcement agency sa kampanya kontra sa illegal na droga. Dito naman sa Naga, under control. And most of the time, nakikita natin na available yung interventions. We also have the inpatient drug abuse treatment and rehabilitation facility sa San Fernando para naman doon sa mga severe persons who use drugs na merong disorder na kailangang gamutin. So ito pong ipapatayo sa Naga para ito sa mga mild or moderate na persons who use drugs who voluntarily surrendered for intervention. Now kung sakali naman po walang referral sa facility, convertible siya to a preventive education youth center kung saan doon naman ang ating mga kabataan i-educate on the ill effects of drugs, the medical aspect, the legal aspect, para naman mag-guide natin sila ng mabuti at hindi sila maging victims of the drug problem. Para sa Nagangunyan, Joel Sulina. At nagangunyan. Ika ako kita ang Naga. Antabayan ang iba pang impormasyong may kinaaraman sa Lambang Nagenyo. Ang Nagangunyan. Sa ngaran kan sa Kuyang Pag-iriba sa Public Information Office na pinamamayuhan ni Jason Yola. Ako si Riza Mostar Santos. Diyos mabalos.